Is mis Gráinne Ní Ghilín agus rugu I mul Feirste mé, tógu mé I dúisgurt na carach I ceantar dar bainnim an tobar Bhéal. Tá chuidhúir tibracha in san ceantar sin nó fuintí isce, mar gheall ar an éalchoch atá le fáil in san treich wanaí de fanwadagan croc atá in san ceantar. So is stoilm go gílíonn tobar Bhéal go raibh isce in Alta, isce glán jazz in Alta le fáil. Agus ma hen tú suas banwad again tá coppla tobar an agus bíon daoine I gáil isce a má hasú dear daoine gáil siad croga ach dear ar cosalaachta tá an tuisce seo glán go leor le hól. Anis tá mis mo chunaí I ceantar dar bainnim glan garmlaithe. Níl se bhád ón tobar Bhéal an áit ar tógu mé. Is logainnim Inta samúla glan garmlaithe mar banan agus an tobar Bhéal mar tá tagartí don tobar Bhéal gáil siar go dtí an ceathrú héisteag ach waithbhil a tugu ar an tam sin so tá deanú nach bhfuil in tobar Bhéal ach aiste an lom ó bhéir le Gaeilge ach scéal eile ar fad atá an maidir le glan garmlaithe. An bhain seo goramla win siise le trá dar a bainnim dal féadach a ró lonaíocht acu I gondaíon dún mar thugtar ar sa leita nniuhan ar thur fuil Feirste, deisgurt fuil Feirste caiisian riamhach an ceantar sin. So win goramla leis an trá sin agus is cosúil gur tháinig daoine den trá sin a neas go dtí condaí intrama actual glan garmlaithe agus gur lonaí siad an. Agus rud eile tá samúil fan logainnim seo na nach glean garmlaithe atá an in na réire ach clán garmlaithe ach stoilm go nachraíonn logainmneacha thar na bliantaí. Bíon daoine áirithe a tuairt glean garm lia ar an áit mar gheall ar an dá atá ar an chloch ar bhanwadagan agus ar loch lí atá le feiceáil ón áit ach ní dóilm ghfuil bonus ar bé in na réire leis an legan sin is fear glan garmlaithe tá neart féinne se an don logainnim sin agus tá tagart scríbneocht don logainnim sin a héan go fada siar leis an darna héisteag.